Willkommen zurück, Freunde, hier zu Tales of Zestiria. Und ich weiß, haben letzten Part gesagt, wir sind direkt schon im Endboss bin und so. Gehen wir auch direkt hin, ist kein Problem. Wir sind ja bloß so, dass ich, wo ich da halt offscreen nochmal den Wert angepasst habe und so weiter. Sagt mir Rose plötzlich, übrigens sollten Aesons Grab besuchen, was wir ja eigentlich schon gemacht haben im letzten Part. Deswegen dachte ich mir so, okay, nochmal ganz kurz hinter und vielleicht dann doch irgendwie noch etwas getriggert, kann durchaus sein. Und dann aber, wie gesagt, direkt dann ab zum hoffentlich Endboss-Fight, wa? Ich habe offscreen, wie bereits erwähnt, nochmal aufgestockt, also ich habe nochmal Items gekauft und halt unsere Rüstung nochmal angepasst, also natürlich Ausrüstung. Bei Zoe sieht es mittlerweile ein bisschen so aus. Hätten wir Layla mit dieser hübschen Kombination, während Rose sich, naja, eigentlich wie ein bisschen überall, wie immer ein bisschen überall bewegt. Mikleo mit dem Stab seiner Mutter, genau, sonst Edna, wie man sie kennt. Und so wieder, wie man ihn liebt. Ja. Dann nochmal gucken. Also, ich finde es schon. Ja, es ist schon eher da hinten. Ja, das verwundert mich ein bisschen dazu jetzt von wegen jetzt im Kampf nicht richtig gespeichert oder so gegen Aeson, aber nee. Ah, jetzt hat sie ihre neue mystische Art, oder vermutlich nicht mystische Art, aber halt ihre neue Art erlernt. Übrigens, schöner Fehler hier oben, immer noch. Das Flackern da hinten ist sehr schön. So, bist du langsam zufrieden? Ja, sie ist zufrieden, gut. Eine neue Arte für Edna. Was ist denn das für ein geiles Teil? Meteoriten. Eine 4-Treffer-Kombo bei normalem Status mit SA5 oder höher. Da haben wir ein kleines Problem, Leute. Weil, sie hat gar nicht 5. Nur maximal 4. Ups, kann ich erhöhen auf 5 schnell. In den Quarzstiefeln von Zoe wird's gehen. Ja, die Frage, kommt er auch damit klar? Jetzt hat er halt auch 5, ja. Ja, ich denke mal einfach so, wenn es jetzt halt schon so eine coole Arte hat, muss man die natürlich auch einsetzen, wa? Nochmal einen langen Weg zurückgehen, oh mein Gott. Meteoriten also, schön, schön. Der verrückt war ja auch, dass irgendwie so ausgelöst wurde. Ich meine, im letzten Part hatten wir auch die Szene, wo mit Edna und so, die kleine Einblende, von wegen, ja, bitte guck mir nicht an, von wegen, ja, ich habe geweint und so. Also, war die Aussage von anderen. Es ist hier plötzlich der Händler auch wieder weg, also, es ist seltsam. Es ist und bleibt seltsam. So, mir scheißegal jetzt. Wir haben alles gemacht, jetzt geht's aber endgültig. Ich wollte gerade sagen, kam noch etwas? Nö, nochmal ganz kurz speichern, das letzte Mal, hoffentlich. Und dann hoch da, meine Güte, wenn ich das einfach mal in die Länge ziehe hier. Vor allem ungewollt. So, von den ersten Stufen. Und dann, Leute, nochmal durchatmen. Wir gehen diesen epischen Weg noch einmal gemeinsam. Dankeschön, Zoe, das war sehr passend. Wie sieht wohl Maotelus aus? Und vor allem auch, wie sieht natürlich Hasten aus oder Sabo aus? Ich hab doch keine Ahnung. Freunde, seid ihr bereit? Wir haben auch mit... Jetzt wird es wieder heller. Jo, schön. Also da ein bisschen farbintensiver. Gut, wir haben Mittel. Nicht Arte, ne, ich wollte... So langsam mal das Angemachte war. K.O.-Schutz plus 60. Sind wir schon am 97. Beim Levelaufstieg, das war eigentlich gerade weniger. Ermüdungsfähigkeit plus 40. Ermüdungsfähigkeit, Windschaden reduziert. Niedermentaler Schaden reduziert. Das klingt noch geil. Kandierte Maronen. Das ist jetzt die Frage, weiß, das ist der letzte Kampf oder ist es eben nicht? Ich mach's trotzdem. So, wir sind bereit. Heldarf, 決着の時だ。苦しみとともに生きねばならぬ世界。すべてのものはこれからの解放を望んでいるのは明白。何故それに抗うどうしよう。確かにお前の目指す世界では苦しみから逃れられるかもしれないけど、やっぱ違うと思う。僕らは苦しみから目を背けたくない。辛いことがあるから楽しいことを実感できるのですわ。だね。私らは生きてるって感じたいんだ。苦しみに抗うことでのみ得られる安寧、そんなものを世界が享受するはずもあるまい。別に逃げるのが悪いってわけじゃないわ。俺らがそうしねえってだけさ。わしは自然の摂理を語っているのだ。摂理に従うのが生きることだっていうのか。無論のことよ。違う。それは死んでないだけだ。それがどれだけ苦しいことかお前は知ってるはずだ。最後にもう一度問おう。同志スレイ、わしに下れ。断る。最下の剣士と同志、やはり世の国白ということか。だがわしは白とは返事ぬ。俺も黒にはならない。 Epische Ansprache, wobei man ja auch anmerken muss, dass Heldalf ja durch einen Hirten erschaffen wurde, also indem er... Wollen wir es unterstützen? Ja... Zu sterben ist das jetzt schwierig. Level 88, hoher Fokus, Rest ist eher ein bisschen schwächlich drauf. Spüre meinen Gotteszorn! Das tat weh, wa? Überhaupt nicht. Willst du verarschen? Der ganze Aufwand von nix wieder nix. Hat sich voll gelohnt. Na gut, ich weiß, er hat Widerstand dagegen. Trotzdem ist man epischer Angriff. Mit diesem machst du relativ wenig, Heldalf. Ja, K.O.-Schutz. Zum Glück ist Miklo gerade ausgewichen, ey, das war nämlich ziemlich knapp. Der jetzt macht nichts mehr, wa? 親だけは捨てられぬか。いかに成長しようと、それが貴様の限界よ。スレイ。じいじ、なんだって。黒にならぬと言ったな。今お前に湧き出ている感情はどうだ。取り込みやがったのか。スレイ、下がれ。スレイ。ライラ、浄化すればじいじは助かるんだろう。ライラ、じいじ。愛する子を傷つける苦悩、伝わるか。エルダルフ。さあ、救ってやるがよい。 Dieser alte miese Sack. Leute, nicht der Dunkelheit hingeben. Er mag ein Arsch mit Ohren sein, keine Frage, aber es wäre trotzdem ein bisschen viel, was wir versuchen. Ich wollte sagen, warte bitte mal aus da hinten. Alter, ich würde das was dafür geben, wenn ich mal die Klappe halten würde. Du bist gleich tot, du Arsch! Oder wir ist eine andere Variante. Ah, muss ich nicht machen, cool. Wow, das war das Spiel abgekackt wäre. Ganz kurz geruckelt, aber egal, müssen wir zurück. Back to business. Oh nein, nicht der schon wieder. Das war scheiße. Sogar haben wir genug an einem Elixier im Notfall. Schaffen es auch so, wa? Ja. Wir können ausweichen, du Arsch. Der Opa absorbiert. Aber eben nicht der Dunkelheit hin. Wo ist er sich gerade selber oder was? Oder was so aus? Jetzt reißt mir die Flamme der Erläuterung! Ja, wir haben schon mal gut runtergeprügelt. Ich muss gerade fragen, wieso zum Henker habt ihr auch gerade aufgeteilt. Ey, na, du bist dran. Versuch's nochmal. Komm schon, du darfst nochmal. Ausnahmsweise. Das war dein letzter Fehl. Oder auch nichts. Ah, da hält der was aus. Ich wollte sagen, könnt ihr bitte ausweichen, Leute? Verdammt. Chi-chan! Ups. Was ist denn jetzt passiert? Wir sind plötzlich alle... Ah, ich hatte ihn fast, verdammter Mist. Was fehlt denn noch? Ist gerade etwas aktiviert? Wenn er hier steht, könnte ich auch mal Sandur versuchen. Lässt alle Feinde 5 Sekunden lang erstarren. Ja, also nur 5 Sekunden. Gut, mein Finisher so wird es natürlich reichen. Aber rechtzeitig ein bisschen Elixier-Power war. Ja, ja. Klappt schon. Achso, wieder hier, cool. Da ganz von vorne. Na, willst du nochmal? Ja komm, versuch's doch, du bist so ein Arsch, ey. Du doch noch einen Hauch der Chance gegen mich hättest. Concentration. Ja, mach das mal. Siehst, mit Wasser kannst du mir so... Hat er ein neues Monster gerufen? Kommt der doch her? Hä, sind noch mehr unterwegs? Es war vorhin aber nicht so. Oh doch, die sind deswegen draufgegangen? Kann natürlich auch sein, dass ich gar nicht geschnallt habe. Rüstungstyp fragst schon die ganze Zeit, was soll ich machen? Ja, das ist natürlich jetzt ein bisschen sehr scheiße. Wo kommen die jetzt alle her? Wir sind erstmal weg da. Ich wollte gerade sagen, so, ihr könnt bitte ausweichen, aber geht schon. Hat die Wahnsinn, wieso teilt euch auf? Mann, ich frage uns so blöd, wieso teilt euch auf? Ja, also ich lebe noch. Ich weiß nicht, wie es euch geht, aber... Da bin ich wieder. Wir sind auch auf den Sack hier. Dass ich immer wieder aufteilen müssen, Leute. Immer wieder so ein Quatsch da. Und ich bin gleich tot, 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 tot. Doch mal Bock drauf, Elixier zu versuchen. Mystische Arte! Ah, Arsch mit Ohren. Gut, wo haben wir das Elixier? Hier. Immun gegen Krankheiten, auch noch geil. Moment mal, wir brauchen nur 3. Gut. Wo ist aber nicht gerade gesagt, du sollst deine mystische Art einsetzen? Mach's doch endlich mal! Geht doch! Ich weiß, es hat Widerstand dagegen, trotzdem haut's halt rein und das ist die Hauptsache. Also wo ihr noch beide mal aromatisieren könnt. Ist ja ganz schnell. Dankeschön. Na, Opa, Opa, halte durch, hol dich schon raus. Ist aber auch ein bisschen knapp hier. Wieso zum Henker habt ihr euch gerade wieder aufgeteilt? Mann, ey, du kannst die einfach nicht irgendwie alleine lassen. Das ist unglaublich. So, da direkt wieder ihre Art einsetzen. Braucht halt nur 3, ist halt praktisch. Nö, natürlich erstmal aromatisieren, ist klar. Braucht aber 4 dafür, das ist doch schon klar, wa? So geht das nämlich. So, wieso will ich nicht mehr? 私が何とかする、そう決めたんだから。意志の出る幕ではない。スレイ。これだけは俺がやらなきゃいけない。ありがとうロゼ、本当に。スレイさん。バカ。スレイ、下がっててみんな。君一人に背負わせない。貴様らは誰も救えん。ルズドーシブレレイ。スレイヤ、あの子のだからこそこのバカ分かっておるよ。自由に自らの思う道を生きよ。お前の人生を精一杯。じじ、この痛み忘れない。スレイ、ミクリオ。自らの手を汚し、涙してまでも抗うのか。よかろう、真の孤独をくれてやる。魔を照らす。So viel zu Endboss-Fight war. Alter, Opa, amatisierter Held. Der kann amatisieren? Was für ein Cheater, ey. Gut, Freunde, wieder mal danke fürs Zusehen, wie es weitergeht, sehen wir dann in der nächsten Episode. Ich weiß, sind noch dieser Cliffhanger, aber hey, muss auch mal sein. Als Let's Player sowieso. In diesem Sinne, bis dahin und ciao zusammen. Scheiße, ist das Vieh riesig.